Bueno, hey, ¿qué pasa, puticiervos? Soy Sergindsegasonic y hoy vamos a ver el vinilo de Sonic la película. En este vídeo vamos a ver lo que contiene y cómo suena, ¿de acuerdo? Así que vamos allá. Lo primero que podemos apreciar es que la portada es la del póster oficial de la película. Hay veces en las que los discos de vinilo crean portadas diseñadas específicamente para estos, pero este parece haber tirado por un estilo clásico que es la portada oficial de la película. Si le damos la vuelta veremos, además de la contraportada, la lista de canciones separadas en la cara A y cara B del disco de vinilo. También tenemos un vistazo a Eggman, que aparecía en la escena postcréditos y, como digo, la lista de canciones. La banda sonora está compuesta por Junkie XL, por cierto, quien compuso la banda sonora de Alita Battle Angel, Deadpool y la Liga de la Justicia de Zack Snyder, entre otras. Pero bueno, ahora vayamos con el diseño del disco, que es lo más bonito que vais a ver en todo el día. Pero antes, algo que suelen hacer los vinilos. Aquí es donde podemos ver todos los músicos y colaboradores para la banda sonora, así como un diseño diferente de contraportada. Es muy bonita. Y ahora sí, vamos a sacar el disco. Cuando se anunció la salida oficial de la banda sonora de Sonic la película, había 4 estilos de vinilos diferentes. Yo decidí comprar este estilo. Es muy bonito el estilo pintura blanco y azul que tiene. Me fascina. En la cara A podemos ver el logo de la peli, pero en la cara B podemos ver al propio Sonic. La verdad, está bastante bien el efecto de los rayos. Pero bueno, yo me voy a ir despidiendo por aquí. Es hora de que comprobéis cómo suena el vinilo en un tocadiscos. Pronto traeré otro vinilo de Sonic, el cual os va a dejar impresionados. Creo que este ha sido un vídeo corto, pero creo que merece la pena. Así que chicos, nos vemos en el siguiente. De momento, disfrutad.